all, congratulations to BG for the win. โอเคอันดับแรกนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับ BG นะครับที่ได้รับชัยชนะในวันนี้ And to my players for, I think putting the, I can't complain about my players. One piece, I can't complain nothing about my players. นะวันนี้ลูกทีมของเรานะครับนะน้องๆคือไม่สามารถที่จะไปตำหนินะครับหรือว่าบ่นอะไรใครได้เลยนะครับ What do I think to the game? Well, the game was for 20 minutes, looking like it was going to be a good game. I think BG just kicked it long into channels. Didn't feel any threat from BG because it's just pass, boom into a channel. It's long ball. It's basic football. We create some chances. I feel we're more technical, that we can go on and win the game. And then the referee has an effect that ends the night. นะครับก็วันนี้ในช่วง 20 นาทีแรกนะครับเกมเราเริ่มได้ดีนะฮะแล้วก็ทางโค้ชสกอตก็ได้บอกว่าโอเค BG เขาก็มาด้วยวิธีการที่ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเขาพยายามที่จะเซตบอลแล้วก็วางฟุตบอลไปที่หลังลายกองหลังเราเพื่อกดดันนะครับแต่เราก็ยังรับมือได้อยู่นะครับแล้วก็ลูกทีมของเขาเนี่ยก็มีการปฏิบัติต่อเกมนะครับแล้วก็ทำท่าว่าเกมมันจะออกมาดีแล้วนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็มีการตัดสินของกรรมการวันนี้นะครับที่ทำให้เกมในคืนนี้มันจบลงเร็วนะครับ Now, I know we lost the game 4-2, but even many times with 10 men, we were the more technical team, creating chances still, many times. And so I can't complain about my team at all. นะวันนี้คือไม่โทษอะไรน้องๆไม่ได้เลยนะครับตำหนิลูกทีมของสกอตไม่ได้เลยนะครับแม้กระทั่งโอเคเข้าใจนะว่าสกอร์มัน 4-2 นะครับแต่ว่าระหว่างเกมนะครับเราก็ยังมีจังหวะที่ปฏิบัติต่อนะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้ความสามารถของเราเนี่ยนะครับเอาฟุตบอลไปทำประตูนะครับ We have to say that the third and fourth goal for BG were very good finishes. You have to give them credit. It's good finishes. นะครับโดยเฉพาะพูดถึงประตูที่3กับประตูที่4ที่ BG ยิงได้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นลูกยิงที่เฉียบคมเฉียบขาดคุณภาพมากนะครับต้องให้เครดิตนะครับกับทางผู้เล่น BG นะครับ But the referee has the greatest impact on this game. No doubt about it. He has the greatest impact. I'm always classifying myself as a fair person, but this referee has a massive impact on this game. นะครับที่ผ่านมานะครับทางโค้ชสกอตเองก็พยายามที่บอกว่าเขาพยายามที่จะกลับมามองตัวเองก่อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะมองทุกอย่างแบบไม่เอียงนะครับว่าเป็นเหตุผลเรื่องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าการตัดสินของผู้ตัดสินจังหวะนั้นเนี่ยมันมีผลต่อเกมนี้มากนะครับ We've had 2 games in very wet, heavy conditions, so it was nice to play a real football game. And I felt like BG, with the style that they were doing, it didn't make me worry at all because it was just pass and bang into space, pass, bang into space. So there's nothing there for me to worry about until the referee had his moment. นะคือวันนี้นะครับหลังจากที่เราเล่นกับสภาพสนามที่มันเฉื่อยแฉะนะฮะสนามเปียกนะครับนะฝนตกวันนี้เราก็หวังว่าจะมาเล่นในฟุตบอลสนามที่ดีๆนะครับแล้วก็ให้น้องๆได้เล่นฟุตบอลนะแล้วมันจะเป็นเกมที่สวยงามที่สนุกนะครับนะแต่ว่าก็อย่างที่โค้ชบอกนะครับนะพอมีการตัดสินอย่างนั้นเกิดขึ้นคือก่อนหน้านั้นBGเขาก็พยายามแหละนะครับเขาก็มีวิธีการที่จะโจมตีเราแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบทำให้โค้ชรู้สึกว่ามันอันตรายอะไรมากมายอย่างเงี้ยนะครับ I mean, BG changed their shape today. We played with 3 midfielders. Yeah. Did that kind of caught you off guard? Because I mean, the team created lots of big chances. BG did. Yeah. Do you think? I think so. After the red card, you mean? After the red. I was happy to see that because it looked off balance, off shape. It looked like some English third division football where you pass and smash it into the space. That's all I was seeing. So you can create chances like 11v10, of course, but I think if you watched 11v11, there were more chances coming our way at that moment. So the shape didn't put me off at all. We knew that we saw the team sheet that this is 4-3-3. I actually looked at it and thought, oh, good, because I don't know. It's not for me to comment on BG players, but when I saw the shape, I look at it and say, okay, that's okay for us. And it was okay for us because all I could see is left, right passes and then bang into a channel, left, right pass. So, I was hoping to see a BG team that they're known for really good football here,
And I didn't really see that, but maybe it's just working on a new concept. I don't know, but like one more question, like building on from your answers, like if the BG style play today was simple football, what kind of kept your side from preventing BG from taking advantage? The referee. I think he was BG's best player. Because if you're asking me what happened here, I'll be direct. When I see a red card, Hamilton got a red card in one game where he's turned in the air his elbow. Okay, you can be a red for that. Did he mean it? He didn't mean it, okay? Tanaboon got 2 yellow cards last week. They're both yellow cards, so it's a red card. If this is a red card, we all need to stop playing football now. Because when a player receives the ball here, he can't put his hands in his pockets. He's going to shield the ball. He doesn't look behind him. He puts his hands up here. The player is punished. You know why he's punished? Because the player is the same height. If the player's Tunes or Fandi come in, it hits him here in the chest. Right? So he's punished because the player is the same height as Tanaboon's elbows. It's ridiculous. It's crazy. He's asked, check the red card. He didn't even give a foul. So he checks the red card and decides, for some reason, that's serious foul play or violent conduct. It's neither. When you ask any player receiving the ball, he can't receive a ball like this. He'll receive and put his hands up here to shield the ball. That's what you do in football. You taught that from being 5 years old. Maybe the referee's never played a game in his life. I don't know. But I know one thing. If that's Tunes coming in, it's in the chest. If it's Fandi coming in, it's in the chest. If it's the so the guy comes in low here and takes the elbow. If you think that's a red card as a referee, and hey, listen, I've got the Bangkok Glass substitutes telling me it's not red cards. So it's not just me crying. This is ridiculous, and it spoiled the game for fans. Okay, BG fans will be happy to take the 3 points. I'm sure. I'm sure they'll be happy to take the points. But for the neutral watching this on TV tonight, or our fans, this referee took the game away and he threw it into the car park. That's what he did. Because if I see my player go, look over here and do this, it's a red card. What do you expect? Yeah, it's a red card. I will always speak the truth. If that's a red card, I don't know what to coach anymore. How can I tell a player to shield the ball anymore? Because you have to check, hey, I do this, let me just first see, how tall is this guy coming? Is he this tall, is he this tall, is this tall? So what do? I have my arms up and down, to gauge the height of the player coming from behind. It's madness, madness. For me, I feel like we'll win the game tonight. When I saw 4-3-3 and I saw the first 10 or 15, I think we'll win this game. I think we can settle in. We've had some hard games in bad conditions. It's nice to actually play football. Stadium's beautiful, field's great. Okay, we can play a nice game of football. It's ended there. We're still finding moments to create chances right to the end, so we have to give them credit. And you have to give BG credit for 2 wonderful finishes at the end. But I don't know. I don't know what to feel here, because I think the referee, I don't know what he's thinking when you go and check that. And to say that's a red card, it's crazy to me. How is a player supposed to shield the ball anymore? He's supposed to go like, play his hands in, put down by his side. This is how you shield the football. You taught that from this age. Shield the football, put your arms out. He didn't do this. He didn't look over his shoulder, do this. He didn't turn. He didn't thrust here, just this. The player's height could be anywhere this difference. You can't shield the ball like this depending on the height of the player coming in. Crazy, crazy, crazy decision. I hope that the VAR assessor would look at that and say, hey, listen, I'm not quite sure you got that right. I don't even know if that's a yellow card. I don't know. It's disappointing because I want to have a really good football game tonight. Because we've had 2 games, with Konkan and Prachuap in bad fields, hard conditions. But nice to play a game of football. We didn't get that tonight. We got 4-4-1 trying to counter-attack against a boring 4-3-3. คำถามต่อเนื่องนะครับว่าโอเค BG เนี่ยตอนนี้เขาปรับระบบนะครับแล้วก็ปรับวิธีการมาเพื่อรับมือกับเราก็ถามว่ามีผลไหมก็ไม่ได้มีผลอะไรมากที่โค้ชเขาบอกนะครับเราก็เห็นไลน์อัพนะครับแล้วก็เห็นวิธีการเราก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับโอเคหลังจากที่เราเหลือ10 ตัวเนี่ยแน่นอนนะครับทีมที่เล่น11 คน
คนมากกว่านะครับย่อมสร้างโอกาสนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตูได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างที่โค้ชเขาก็ชมนะครับอย่างลูกที่3ลูกที่4ที่บีจียิงประตูได้ก็คือเป็นคุณภาพในการยิงล้วนๆนะครับลูกนี้ต้องให้เครดิตกับนักฟุตบอลที่ยิงประตูได้นะครับส่วนกรณีเรื่องของใบแดงนะครับอย่างที่โค้ชเขามีการทำท่าทางให้ดูนะก็คือถ้าเล่นฟุตบอลนะครับแล้วเราไม่คือมันเป็นการสอนฟุตบอลตั้งแต่เด็กแล้วนะครับว่าเวลาปังบอลนะเราต้องทำตัวยังไงเราต้องทำตัวให้ใหญ่นะครับมันเป็นบอดี้ที่เราต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วอย่างที่โค้ชบอกเขาดูภาพช้ามานิดนึงแล้วนะนักฟุตบอลของเราก็ไม่ได้ที่จะคล้ายๆว่ามีเจตนาที่จะมองนะว่าหน้าของผู้ต่อสู้อยู่ตรงไหนหัวผู้ต่อสู้อยู่ตรงไหนนะครับแล้วชักศอกนะครับหรือจงใจทำร้ายไม่ใช่นะครับก็ด้วยความที่ส่วนสูงมันใกล้เคียงกันนะมันก็เลยไปกระทบกันตรงนั้นแต่โค้ชเขาก็เปรียบเลยลองเป็นอย่างถ้าเป็นอย่างตูนเนสนะหรือเป็นอย่างอิรฟานฟานดี้มาเป็นคนที่ชิดลูกนั้นนะครับมันก็จะไปโดนประมาณระดับอกหรือระดับไหล่แค่นั้นเองนะครับคือถ้าเกิดอย่างที่โค้ชบอกถ้าเกิดลูกลักษณะนี้เป็นใบแดงนะฟุตบอลไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับเวลาที่โดนฝากบอลมาต้องพิงต้องเก็บบอลแล้วแขนเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันอะไรตัวเองจากคู่ต่อสู้ได้เลยเนี่ยคือโค้ชมองว่าก็ไม่รู้จะสอนนักบอลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นฟุตบอลยังไงครับนะครับ And of course you have to give BG credit on the game, but what I was seeing in the early stages, I was more than comfortable with what we could do against them, and so I think we had 2 very hard games in bad conditions where we could play. So it was nice to actually get this type of feel and get this play, and I felt like we would grow more and more into the game. Chances were coming. Terasek had one early. There's another one. Even with 10 men, it's a nice move to bring it back to 2-1. It's hard to say, but I was confident. I was in the first 15-20 minutes looking how BG were playing. I was confident that we can do some damage to them. แรกนะครับต้องยอมรับว่ามั่นใจยังไงวันนี้ก็มีแต้มนะครับหรือ3 แต้มออกไปนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องให้เครดิตนะครับตรงนี้เขาย้ำตลอดว่าวันนี้ BG คือผู้ชนะนะครับต้องให้เครดิตกับทีม BG ที่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับแต่ว่าอย่างที่โค้ชบอกวันนี้เราได้มาเล่นในสนามที่ดีบรรยากาศที่ดีนะครับสนามสวยงามแฟนบอลแม้กระทั่งแฟนบอลที่เขาไม่ได้เป็นแฟนบอลBG หรือท่าเรือก็คาดหวังอยากจะดูเกมที่มันสนุกนะครับก็เขาเชื่อว่าด้วยโอกาสนะช่วงต้นเกมแล้วก็หลังจากเหลือ10 คนเราก็ยังมีการสร้างสรรค์เกมที่จะขึ้นไปโต้เขาบ้างนะเชื่อว่าถ้าตัวเท่ากันนะมันจะไม่แพ้แน่นอน